Ég heiti Kolbrún Ýr Einarsdóttir og mammans Rökkva Þórs Brekkan Sigurðssonar. Rökkvi fæddist 4. júlí 2015 klukkan 16:12. Okkar fyrsta barn. Þegar hann fæðist þá virðist allt bara vera hið eðlilegasta og hann braggast vel og allt gengur mjög vel. Við foreldrarnir, maðurinn minn Sigurður Trausti, ferðuðumst mikið landið þó hann væri bara nýfættur og nokkra daga og nokkra vikna gamall og við einhvern veginn eins og vill gerast þegar maður eignast fyrsta barn bara svifum á einhverju bleiku skýi og allt var svo saklaust og fallegt. Svo þegar hann mánaða gamall þá erum við beðin að koma með hann í eftirlit upp á barnaspítala. Því þegar hann hafði fæðst þá hafði heyrst einhver svona óhljóð hjarta sem var svo talið ekkert neitt alvarlegt sem þyrfti að hafa áhyggjur af því að hann sást ekki neitt, ekkert afbrigðilegt. En þetta leyti þá hafði fæðst annað barn í fjölskyldunni sem hafði greinst með hjartagalla sem þurfti að fara í aðgerð. Þannig að við vorum beðin að koma líka aftur í skoðun þegar hann mánaða gamall. Og við förum inn og þetta skrítin heimsókn. Læknirinn var svolítið lengi að skoðar hann lengi og segir ekki neitt og svona alvarlegur að sjá, svo við erum farin að vera svona frekar ókyrr, bara vitum ekki alveg hvað er að gerast. Og svo segir hann okkur að hann sjái að þessu mikla þrengingar í æðunum í kringum hjartað, lungnaslagæðinni ósæðinni og lungnaslagæðum og biður okkur að koma aftur á föstudegi, þetta var á miðvikudegi og við förum bara aftur út í sólina og erum pínu svona áttavillt og skiljum ekki alveg. En bara hristum þetta á okkur og förum niður í bæ og kaffihús, fyrst bara algjörlega í einhverju svona afneitun, getur maður ímyndað sér. Og förum svo aftur á föstudegi með hann í skoðun og þá bara búið að bóka fyrir okkur flug og búið að panta fyrir hann vegabréf, smeltar af hann myndir og þá bara fer allt ofboðslega hratt af stað. Og svo förum við á mánudeginum upp á barnaspítala og föttum þá fyrst að við séum að fá fylgd með sjúkrabíl og lækni og hjúkrunarfræðing og einhvern veginn vorum ekkert búin að átta okkur á alvarleika málsins. En fljúgum þarna út í fylgd til Lund í Svíþjóð. Það sem það tók við svolítið langt ferli af skoðunum og var einmitt svolítið skrítið vegna þess að hann var ekki beint lagður, hann var innlagður en samt vorum við bara með hann upp á fjölskyldahóteli og okkur sagt að við ættum bara ímynda okkur að við værum í sumarfríi, borða ís en það var yndislegt veður og í raun og veru svona þegar ég hugsa tilbaka er ég þakklát fyrir þessa 10 daga sem við höfum úti í sólinni og hitanum með honum. Sátum í garðinum alla daga og hann var bara að leika sér eða lá á einhverju mottu og hvarflaði ekkert að okkur að þetta væri svona alvarlegt. Fyrir en daginn sem hann fyrir aðgerðina 20. Það var mjög erfitt af því hann þurfti náttúrulega að fasta og ég mátti ekki gefa honum að drekka, hann var bara á brjósti. Frá 5:30 morguninn og það er ekkert auðvelt að láta 6 vikna gamalt barn fasta í marga klukkutíma. Hann drakk alltaf á 2 tíma fresti. Og þegar við hittum skurðlæknirinn í fyrsta sinn þá segir hann við okkur að það sé góða líkur á því að hann deyi í aðgerðinni. Og við bara urðum alveg stjörf og ég spyr hann bara hvað meinar eiginlega. Og hann segir já, það er ekki búið að ræða þetta við ykkur fyrst þetta er hættulega aðgerð og það eru hærri líkur en í öðrum aðgerðum að hann geti dáið. Þannig við einhvern veginn höfum ekki meðtekið það eða upplifum ekki að okkur hefði verið sagt frá því. Og svo kemur hjúkrunarfræðingur og næri í hann. Og þarna var hann búinn að fasta í næstum 7 klukkutíma. Og ég man hann var sagt við okkur að við ættum ekki að kveðja hann, heldur bara að segja sjáumst á eftir.
Hún tekur hann frá okkur sofandi og ég einhvern veginn ætlaði að rétta sigga hann svo hann geti knúsað hann en hún bara tók hann þannig að og ég man svo vel þegar hún fer með hann á bak við dyrnar því svo sá ég hann ekki aftur almennilega á lífi og svo hringt í okkur og sagt að aðgerðin sé búin eftir eins og okkur leið heila eilífð og í sömu andrá hringi mamma, hún hefði ákveðið að koma út og þá var hún komin á flugvöllinn og var á leiðinni með lest til Lund og ég man hvað ég var fegin að mamma væri að koma. Við fýrum upp á spítala og fáum að sjá hann og læknirinn hittir okkur og var rosalega ánægður að segja að þetta hefði gengið ótrúlega vel og aðgerðin hefði bara verið fullkomin. Hann hefði flogið af hjarta- og lungnavélinni og bara allt hefði gengið ótrúlega vel. En við sátum hjá honum alveg til miðnættis og mamma var þá komin en hjúkrunarfræðingurinn segir við okkur þetta gengur rosalega vel og þið skulu fara heim og reyna að hvíla ykkur af því að á morgun byrjum við að taka hann af lyfjum og hann fer að vakna upp úr hádegi og þið þurfa að safna orku og vera útsofin áður en það gerist. Þannig að miðnætti þá förum við upp á hótelið og reynum að sofa. Það gekk ekki rosalega vel. Við náðum og það lítið að sofa og ég man að ég hringdi klukkan 3 nóttina til þess að spurja hvernig hann gengi og þá gekk allt rosalega vel og allt leit vel út og okkur sagt bara að halda áfram að reyna að sofa. Og svo hringi síminn klukkan 4:30 og okkur sagt að við verðum að koma strax af því að hann hefði farið í hjartastopp. Og ég veit eiginlega ekki ennþá hvernig við náðum að hlaupa upp á spítalann en við einhvern veginn komumst alla leið og þá tekur á móti okkur hjúkrunarfræðingur sem hágrátandi og segir, fer með okkur inn á biðstofu og hún bara grætur og segir okkur að það sé verið að reyna að endurlífga hann. Og við heyrum bara lætin, heyrum hlaupa fram og tilbaka eftir ganginum. Og ég sit þarna á gólfinu með mannarnir mínum og svo kom mamma mín og ég man að ég svona réri mér bara fram og aftur og einhvern veginn sagði bara látt hann lifa, látt hann lifa, látt hann lifa, látt hann lifa. Á einhverjum tímapunkti þá okkur sagt að við þurfum að undirbúa okkur fyrir það að hann lifi ekki. Að við þurfum að velja hvort hann fái annað hjartastopp eða hvort við höldum á honum og meðan hann kveðji. Og við náttúrulega vildum fá að hafa hann í fanginu með hann. Eftir svona, ég held að sé á 4. degi þá gerum við það. Við fáum, það er rúllað inn sófa og við fáum, setjum sér í sófanum og við fáum hann í fangið og ég man hvað það var samt góð tilfinning að finna aftur hvað hann var þungur. Að finna aftur þyngdina hans í fanginu. Við sátum þarna og sungum fyrir hann, sögðum honum hvað við elskuðum hann mikið, létum taka mynd af okkur saman. Þannig að þegar við vorum búin í þessu öllu þá sögðum við að hann mætti slökkva. Við vorum ekki tilbúin, það er enginn tilbúin, en við sögðum að nú mætti hann slökkva á vélunum sem hann gerði og ég man hvað mér brá að því það hafði enginn varað mig við að hann var í raun og vera ekki lifandi. Það voru bara tækin sem héldu honum lífi svo það var ekkert tók við svo hann dó leið. Og hann var ísjökulkaldur leið, 10 sekúndur bara. Og ég man líka svo vel eftir því að þegar að ég finn hvað hann verið kaldur og ég leit upp og ég sá að glugginn var opinn og ég sá að það var bjartur dagur og ég heyrði allt í einu fuglasöng. En það hafði verið svo mikil svona allt í kringum mig alveg einhvern veginn, ég fann ekki fyrir neinu í umhverfinu. Að ég var svo einbeitt að honum að ég fattaði ekki að væri miður dagur, ég hélt að væri nótt og ég fattaði ekki að væri bjart úti og því mér fannst allt svo dimmt. Og ég man, ég varð allt í einu svo hrædd bara, nei, sálin hans mun fljúga út gluggann og ég ætlaði að fara að öskra verið að loka glugganum svo hann sleppi ekki út. En svo allt í einu fattaði ég, jú, það er allt í lagi, hann má fara út, fljúga út gluggann. Og við fáum náttúrulega að vera með hann í svolítinn tíma og svo
allt fjarlægt af honum og við fáum aftur stund með honum, fáum að þvo honum, klæða honum í föt og knúsa hann svolítið sem var mjög gott. Og svo þurftum við að fara heim. Það var allt eitthvað svo skrítið og við náttúrulega í engu ástandi til þess að taka einhverjar ákvarðanir, þannig að við flugum öll heim og hann kemur svo heim einhverjum dögum seinna og ég hugsa eftir að ég vildi óska ég hefði krafist þess að vera úti þangað til við hefðum mátt fara heim. Ég bara fattaði ekki að ég gæti það yfir höfuð. En ég man líka hvað ég var fegin þegar við fengum að fara á útfararstofuna og sjá hann eftir að hann kom heim. Við fórum með út á flugvöll til að ná í hann í litlu kistunni og þegar fórum á útfararstofuna og kistan opnuð. Ég var svo hrædd að þetta væri ekki barnið mitt en svo var hann bara þarna og þetta var hann virkilega. Og og við klæddum hann í ný föt og náttúrulega hreina bleyju og svona eins og maður þarf þegar maður er pínulítill. Og hann var jarðaður í nýrri lopapeysu frá langömmu sinni og fékk að eiga hálsmenn sem alveg svo mitt þegar ég fékk þegar hann fæddist. Og hann var með húfu sem mamma mín hefði prjónað. Hann var rosalega fínn með teppi sem mamma mín hefði heklað. Ég hugsa alltaf söguna hans Rökkva að þetta er náttúrulega stór hluti sem ég er ennþá rosalega föst í að hugsa reglulega, en ég er meira og meira að reyna að hugsa frekar tímana sem við áttum með honum áður en hann greindist með hjartakallan. Það var bara yndislegir tímar og svo saklausir eitthvað og ég sakna pínu sakleysisins að upplifa þessa saklausu hamingju, en ég er jafnframt svo þakklát fyrir alla reynsluna sem að Rökkvi gaf mér með sinni stuttu ævi og með sínum dauðdaga. Ég vildi óska að hann væri lifandi, en ég myndi samt ekki vilja skipta þessari reynslu út fyrir neitt. Ég myndi ekki vilja sleppa því að upplifa hann, af því mér finnst eins og hann hafi gert mig að betri manneskju eða heilstiftari manneskju. Það var einhverjum vikum eftir þegar við ræddum við Vigfús Bjarna sem var þá prestur á Barnaspítalanum. Við vorum búin að eiga svolítið erfitt, ég og maðurinn minn, Siggi. Og Vigfús Bjarni kemur og hann segir við okkur: þið verðið að átta ykkur á að þið eru að syrgja núna ekki bara sem foreldrar og par, heldur líka sem einstaklingar, og þið hafið rosalega ólíka þarfir í sorginni og verðið að virða þarfir hvers annars. Það var rosalega gott að heyra þetta, af því að ég náttúrulega ætlaðist bara til þess að Siggi væri algjörlega alveg að syrgja alveg eins og ég, og ég skildi ekki af hverju hann vildi ekki hafa alltaf, af því ég þurfti alltaf að hafa einhvern hjá mér. Ég var rosalega hrædd um að vera ein, á meðan Siggi vildi fá að vera einn í svolítinn tíma. Þannig að það var rosalega gott að heyra þetta. Við höldum alltaf upp á afmælið hans á hverju ári, gerum það alveg með risapartí og það er mikið tilhlökkunarefni hjá yngri systkinum hans að halda upp á afmælið hans, af því þau vita að það er alveg trúlega gaman. og það er allt mjög skemmt. Við reynum að hafa svolítið hefðirnar í kringum eitthvað skemmtilegar, skreyta jólatréð og hafa þetta svolítið svona partí, en ekki að sorgin sé eitthvað leiðileg sem má ekki tala um, heldur bara að þetta sé líka svolítið svona gott partí, að sorgin sé líka fallegur hluti af tilverunni.